Bap mongponbom tokbom ne rap song isi ni kethom kacharli ne kam ha. Ne ning anghe ra kiormu nangso deri nephan amu neli mulong. Tokbi phurui. Live do yo. Nangcheklang ni dho la, nangcheklang non la. 5000 nang binangpo penap e. Lahan chini ma chini la. Big fan ni ko. Big fan ni ko. Oh my God! Wow! Neli non lake, neli lake distract de lake. Bap mongponbom tokbom ne rap song isi ni kethom kacharli ne kam ha. Ne ning anghe ra kiormu nangso deri nephan amu neli mulong. Rap kesoi henlo ne kam nangchedan ri la nephan, nephan nangchinilo bo, ne henlo stand gun nanglamthe nanghekdetji nanglelponji nangkam, metha ning cham nang lale nang uka ret ha ha hichi cham ekthe rapper dungvan ke go go nang distract si kenangji bo nangphan nangpo diss nangson sapri rapper ke la ne kengpak arum si dolang bro bro langtha jo ne thengno si nang ke flow. Asambhav! Asambhav! Nang la nut nut thengpilong ka viral ke nang koson jalo mane feel nangchethan ne ha. A feel he non a feel ke nang ning arong pe jalo mane nahok le dam ta. Nangchini abang do tilo mati nang kipre tokbi phurui tokbi phurui pu nanghang jo ti me di. Non abang ke celebrity ateng lo mane neke hi do si chematha dam le non abang ke. Inut entok chapri rider an theklong la chapri an arju ba. Nang koson lo la chapri, la chapri ke nang mane ne koson jasi nang chapri amen chalo hala. Akhiya mlawe, mlawe. Mane neli ke ne non ne asap asap vet lang thek he. Mo anta van Karbi Anglong phak boy. 3K bak le lo polote. अच्छा, हमको सिखा रिया है। La na ne mo lo alangli lake hit Karbi Anglong handsome boy. Lapen a story tin a photo tin nang ta arloso atum along dodun de nangli. Nang men nang panda. Oh. Nang, nang. Neli men Vishal Tokbi. Oh, okay. Lapulo. Kali nang handsome lo diko. Handsome ke kali lo tame lapu inut inut along pen dodun chot. Anjalo. Tame binong kirian ne kali le. Nangli. Hala tokbi phurui an po karvak dun abang alangli. Non neli alangli man kardi pu. Alangli Diphu along pen alangli phak boy pusi chethang lo lasi alangli kopi tong chematha ne. Non la mane Ingti phak boy belo boso. Oh, Ingti phak boy lasi alangli kopi. Oh my God! Oh, na, nangli ban, anuttin na nangli ban Sarhon phak boy pusi nang lasi nangli pi tong chematha ne labang nang chethan tha. Ahok pen neli phak boy li. Kali. वाह, क्या scene है। Dito ma, Risomar dito like. Wow. Cool, but not like that, man. Ante Risomar nai chelang non abang ke one night panchot ma mate koson ya lo. Mane Risomar chelang le bang li dek program hula komatsi kan thek ma na chelang dun he. Risomar phan lok he. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?